Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndimthenjiwe emolweni. Size nelizwi lenkuthazo namhlanje eliza komeleza, elizawuvula namehlo wakho. Siyalifumana kwincwadi yabase-Efese besahluko 3 ivesi 20. Kuye ke onako ukwenza okungaphezu kwento zonke ngokugqithiseleyo kakhulu ngaphezu kwesikucelayo nasikuqiqayo ngokwamandla asebenzayo ngaphakathi kwethu. Nali ilizwi lenkuthazo. Andazi apho ekhaya ubusowukhala inyembezi sowuthetha lena nalena, kodwa namhlanje ndifuna womelele kwezi zinto zakho ezingekenzeki okucinga fanuba zizabe sezenzekile. Yomelela, ukholo lwakho maluqine, uthembe uYesu Kristu ngoba yena akanasiphelo, akanamlinganiselo. He is limitless. Your Jesus is limitless. Funeka umazi namhlanje noba kube kwenzeke ntoni, funeka wazi into ukuthi nje unako ukwenza enye into ongakhange uyicinge, ongakhange uyiqiqe noyiqiqe empilweni yakho. Wena usakhali usakhomplinye usathi iyakhalaza, crumbling, yekukramblisha, qhubeka ngokumthemba, qhubeka ngokumthandaza, qhubeka ngokumdumisa. Unako ukwenza ungakhange ukulindele. Thina sinomlinganiselo, sinesiphelo, sihamba siphelele apha. We are limited, kodwa xa sithandaza uYesu Kristu, sine-relationship noYesu Kristu, sithenca kuye kula mandla wakhe, unako ukusenzela zonke izinto ebesizifisa nesizicelayo. Zokhuthaza namhlanje, ufuna wazi into ukuthi nje xa unyaka futhi uphela unje, umjongo uThixo omkhethileyo. Ungakhethi nje ooThixo ba-limited, ungakhethi ooThixo ba-limited, ekhona o-limitless uJesu Kristu. Jonga ukwazi kwincwadi kaDaniyeli 2. Uba siyakhumbula, nankuya ukumkani uNebukadnezari ephupha iphupha eloyikisayo, ebize ezazazi zakhe, ezamagicians zakhe, kodwa azakwazi ukulichaza iphupha. Basemthathe baya kuDaniyeli 2. uDaniyeli watsho, Daniyeli kubo wathi, hayi kumkani, bebengeke bakwazi ukuchaza iphupha lakho. Ezazi zakho ethi ke siyifuni bezingeke zikwazi ukulichazela. Haleluya. Utsho kuvesi waphendula ukumkani wathi kuDaniyeli, ogama linguBheleshazzar, verse 26, wathi unako na ukundazisa iphupha endilibonileyo nokutyhilwa kwalo na? Verse 27, waphendula uDaniyeli phambi kokumkani wathi, imfihlakalo ayibuzayo ukumkani azinako ukumxelela ukumkani izilumko nabakhwitshi nezazi namatola. Athi azinako. Verse 28, wathi kodwa ke kukho uThixo emazulwini ozityhilayo imfihlakalo, onokumazisa ukumkani uNebukadnezari okuya kubakho ekupheleni kwemihla. Iphupha lakho nemibono yentloko yakho esililini sakho nantsi, atsho ngoku ezamxelela. Ngoba ngaloo ezazazi, ezamagicians, ezasorcery, abaya baziye benza imilingo, ba-limited.
abanakwenza ngaphezulu njengoYehova wethu. Zikhathelwe zahluleka, kodwa uDaniel ngoba wafumana the revelation etyhilelwa nguYehova, wamxelela lapho wathi ulinganisiwe wena esikali, wafunyana ulula mene tekela ufase. Uzuzifundela ukholo lwakho wazi uba khetha the God that is limitless with end times. Naseyiphu ezazazi zaseyiphu zakhona uba zikwazi uAron waphosa laa nduku yakhe yajika induku yayinyoka. Eza magicians ezazazi ezazibungu laba bagqwirhi nabo baphosa iintonga zabo zajika zazinyoka, kodwa inyoka intonga kaAroni eyajika yayinyoka, inyoka yalaa ntonga yaziginya zonke zanyoka zabo. Haleluya. Bakwazi nojika amanzi abeligazi, bakwazi nojika, bakwazi no-imitate amaqoqo, kodwa ezinye zange baba limitless. Nabo baza batsho kuFaro bathi hayi nguFaro bancama baconfess ukuthi this is the finger of God. Ilo lapha ku-Exodus 7. Exodus 7 ufunde ubuyele kwincwadi ka-Exodus. Incwadi ye-Exodus izokukhuthaza thina, izokukhuthaza ubuyele uyifunde, izokukhuthala kakhulu ukuthi sithandaza uThixo ongenasiphelo, ongenamlinganiselo, onojika impilo zethu. Bona apho kanye xa simamkele uYesu Kristu, siza kuYesu Kristu sikhala imihla ngemihla, kodwa ezi ungumntu omnye wasisidalwa esitsha, new creature. Ukulapho kanye ufumana ilizwi, uyomelela endleleni yakho. Khatha noba istorm sizasinjani, uyomelela. You will not sink xa umkhethile uYesu Kristu. It's impossible. You will not go down. Awukhethe uYesu Kristu endleleni yakho neengxaki zakho, ngoba utshilo wathi zani kum nemithwalo yenu nonke nzani nikuphuma. Sincedeni amaxesha amabi ngoku ayesiphelweni somhlaba nyani, iza kuYesu Kristu, the limitless God. Ngoba ungayi kwaba-limited, unlimited abaseyiphuthi, abantu unlimited. Sikhumbule Psalm 103 verse 14, thina seluthule, thina we are dust. Zinenzi iivesi ezitshoyo ukuthi thina noko ngaphandle kweYehova sizoza, ngaphandle komdali wethu. Psalm 90 verse 10 utsho uthi thina our lives are short and full of troubles. Nyanisile impilo zethu zi-full of troubles, kodwa asisoze sihlale sikhala xa siye sakhetha uYesu, xa sinoYesu endleleni yethu. Afrika masibuyeleni kuYehova. South Africa asibuyeleni kuYesu Kristu. Nguye yedwa uzakwazi ujika impilo zethu. Xa simfumene uYesu Kristu sizajika impilo zethu. Soze sibe sikhala, asozukhala, uzasula inyembezi. Sizawuhlala sidumisa njalo, sisoloko sinombulelo ezintliziyweni zethu, sisitsho into yokuthi hayi uvela kude nathi uYesu, uvela kude nathi Yesu. Kodwa sithe sakufumana impilo zethu zajika, safumana joy of the Lord is our strength. All that hlala unejoy, ngoba uyijoy ivela phi? Ivela kuYesu.
hlala unepeace. Ivela phi? Ivela kwi-Prince of Peace. Ipeace uqolo lwakho. Inkosi kakhulu. Unwabele ixesha lakho leChristmas. Ukhumbule ukuthi Jesus is the reason for iChristmas. Ungalahlekiswa. Isizathu seChristmas lusana oluphotshelelwe eziqini, olusonke